benefits working for yourself and you're more happier. Definitely. You can do your own hours. Yeah. Pick and choose what you want to do. Haia, Zoe dwi, a dwi'n gweithio y Gwydion ar Dref Werdd yn trio ysbrydoli bobl sydd falle rioed di meddwl am cychwyn busnes, ac os ydych chi ddim di meddwl am cychwyn busnes o blaen, falle bod o'n opsiwn i chi, falle bod o'n gyfle i chi feddwl amdano fo am y tro cyntaf wan. Falle bod chi ddim yn gallu gweithio llawn amser ac bod gweithio'n hyn yn gyflogedig adra yn opsiwn i chi. Felly, os ydych chi jyst eisiau cael chat, syniad, siarad efo rhywun, gweld os di yn ffitio bywyd chi, a bod chi eisiau gweld be arall os ydy rhywun yn gallu gwneud, yna cysylltwch efo ni drwy Gwydion yn y Dref Werdd. Bydd y Dref Werdd yn actio fatha'r person cyntaf i ddod i siarad am ein syniad, a byddwn ni wedyn yn helpu datblygu'r syniad yna, hyn gobeithio i passion ymlaen i rhywun fel Busnes Cymru. Go for it. Go for it. Mae hyn i gyd wedi cychwyn allan o hysbyseb oedd gan Dref Werdd. Dwi'n dal yma 7 mlynedd wedyn. Yn greu da, diolch i pawb lleol a ymwelwyr. It's more rewarding when you work for yourself. After you work for yourself, you'd never work for anybody again. I know. Never. Would you? No. Diolch.